Enterprise Masimba Plaza Building Usena bugwa kesi migwetera sechi number 0739332468 gose na bugu tara asinsa machiticha Aleno Electronic asepara ya kesi migori angene bengi ya KCB chinsa machiticha daraja usebwa kesi migwetera sechi number 0714067223 Wigo nabo okusanga munaintu gwetera chinamba chito echuchire 0205200025 gose 0703010000 Zuko life got better. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Maragobo myo mwanche muri Getembe TV wiri tukerigereya Jumatatu chitariki 13 mutinyo mutangani mwaka wechiri bubere 2025 mwanche muri gerera na mange agenderere kwenekirwa ensi ya Kenya anene mono as tivere chetu chaguse county ya Kisii amone ikera amagacha manene gose ase bunge omocho Nairobi akwasa bari kubitwa amangana babekire chikambi cyabo chinsemo eriko twenekere nago tumanyanga narari agenderete kwenekyo ekionga chinsebira senchira yo wekirano inchenga 3 nyaboga na gokwandre ndonsia Solomon Chumurigeria no gosaba kwaninga kwanyara kuba kugotwara ituko yarige higiya nabo igo kwabere gokogendera kwegokya nemirubirio yagendera sembeo ya Getembe TV asenchira bene bonongo kwarigania ase ekionga chinsa ibere na inche tunako batokosanga amangari ene kiyokuru ase chinsemo horongo rwagusibu na Catherine Chika kokotebya abariki baitwa mangani go babekire kambi kwenekya apuna mbache ko yasangiria onsi kuru ase chinsemo director DJ Atson kuru studio ya Kabere okwenekya mirugingo chara senchirengia nabo igo Lucas Mugaka kubwatarana na Erika Buga kurumega ye kamera okwenekya chibi changu cha chira senchirengia kuru asensemo yomuntu bimanyerio boigo Wilson Makori na butogo cha kubwatarana kwenekya bunekionga chinsa ibere obutuko boiga boikomi na gatatu mutinyiga omutangani mwako yiga bwechiri bubere 25 mbi ngichigo cha senchira ere engia igo ikaransoike obe na intwe goika omwerio. Tukomake igoma gigayo muwaziri w'ekisemi mensiti ya Kenya umuske Julius Ngosi ogamba kosoke matemu yekerasi yekomina kabere cy'isukuru kinyinge niko cyagenderere ko cengera cyaroroka nago korabuya ase amatemu yo mwako yiga oyeta wishi ubere 2024 korende korwase award ya bugusere bungi tutu cyache South esukuru ya St Thomas Raganga niko yakora bube asa matemu ayo okoria bobe we skuru yo ya St Thomas Raganga igotoka se chinseme cy'umwancu murigeria nigo yaira abaibori be skuru yo gweso kya senchira ya bene na korokyo gotoka kwabo egento bono banyare ko babako bwatoka amabori go cyaso mwari momone bwe skuru yo nabigo obotendere bwe skuru yo kwene kya bunango esoke bara senchira ya bene ko baira hemero biri anyatko bage ko bekwa nabigo tenegati ogoikiranirwa kwa machibu ayuare amaya muri kito dipo nasanya na atara chinseme cyo nabono roboti ro ya senchira yo bwikirana Raganga amatemo kasogete no mwari mutata itiko weka se toko yarora iga ya bisete igaere esi maina wono ga kito kebori esi maina ngagiye gotoira ngagiye naino yomo bwe ko mwana yomo abande bonsi pi mbali kororekana ngai babere Maiga jeche skuru ao imejense ya Kenya gochengera machibwa maya yo mwaka weta bwechiri wibere na 2024 abaibori be skuru ya St Thomas Raganga imeje wadi ya Bogusero nigo besokirie na kwimurunganiria bororo ogokora bubegwe skuru ywe asa matemu yo mwaka yoeta eko miti iyo gurukunga na ere board
na onkoro muchando mono naenda okogera abana mbakore mbasoma gusibaite mainera ganga yaberege ko range secondary yaberense sana asingejo kira chingaki esukuru yekorokana nga igeko abana go bakugwa na ndebo yabo bosoko bonene asingejo ne sukuru enene lakini kwanyoranga abana babure chingaki esukuru eywe etairetio mworo kigwano nyono yomo ase university ni gobono bayemochirie committee yebutu engae choru na ndebo nyobata getebe pia tiba basa kurusio muntu musocho utabwati umwana barusio muntu musocho nyobwata umwana tona bange barega ebodi bana babo tibaya ali mugete na jeto kurugo mamanyi na koleti buyabu abisimba wende mbalikiro skali abanda banyagira lakini bono igamagera okugugo gende tondo kuligiso emeroberi emebe ya masomo ni gobono yairero gutakora bya asemya kemenge engana bono yagechirie abanyakenyero abubesokia na kugikiria engane yaiga kwanyora bali mwe babojija saa 2 saa 3 bana elindi nyo emprepsi eyo bakoruchi bese etindi bagota basomya abantu bana togo basabaiga abali mu baito bali skuru tigabakora omoki basomya abana baito na intwiriete rito ryaraganga ryatoke twanyorire ti emyaka emenge abali musangapi baguja ekerasi iwo konyore babanyurire lakini ngosaba bale igento kiri bakorukanga ki ni gobona barurekerero kyabo no kuburia gucha serikali anena sekta yechisemi kuire gitambukiro kya bwango eli banyare korora egesa kugyankyo asorogongorwe aba omwesimi wa migosi atokonye atobekera abali mu baisaine abalimu abalimu nabona yachitega ikakora buya sinini yakoreta bya sinini sana asengejo pardon tora ikera biwango bibwenerete na asengejo abalimu bakeba berega bachitororo yachagite 1990s baka wale skulu enjanya wakora ne basi skulu chikuru mayaga baye buchibasi enjanya koranya ne basi yeskulu asomukia bunege taseni kya Getembe TV yogoikera omwalimu amanene we skulu ywe asenjira yesimi nigo atarorekana koena na libaga lyokoena na emirobiro ya yabegete gose gukwanire nganeye engana bono yatwirira gutigara na mabolio ginko ripoteri getaseni kya Getembe kurwa igase bunge ya Kitutu Chache South utukemeye county ya Kisii eritaria na enkoro kwa Dipon asanya ya nyacheke bunge abase kaunti ya Kisii nigo bare no mogoko na boigo gukumya enye magega yo musubatyo ya mukuru ngeyo konyora usekuibora abana batatu asebono yamate yesokire na kwerera emechando babere bagwetera nigo he amate yo mwancho morigaria yesokire na kuruko boria kochiase abagwatani bonsi bari no gwancho kuya kwenekya bunanko baika barange chinga kechiga bari no kugani bokwenekya bunamba chiko bakinya abana baiga asenchire ngiase kayuna nigo he amate yo ere no konyora wense murikito Dan Muzungu na tara asensemeyo usenka ya amate yo abono tuwarege no robotiro ga asenchira yo bikira ya amate ya mukuru asekenyero gya kira nigo bagase nigo tikana no mogoko oro monene mono mega yo muswatu bwinki iga kuibora abana batatu abo bonsi bara abanyaruka togo geta mogoko sokonyora abana batatu family limu nimandara nyora abana abani gona harware tu pressure yaringe igoro yasko igoro ya dance lakini yasaga ngonya nabona nyara na ubia batatu ndabali saga ngonya nganyora bi nandi bagasenibwa konyora abana batatu abaiseke ataranyora abana aba natwarite challenges yakatwara kabwatu burwaire wa pressure uburwaire ubuka musumbua ekera ukikonyora abana aba batatu akabanyora bari premature yani bakatoka emitini yawe itaraika babwate emitini 6 na matuko make nonya nabo niye amatiga yanyara kwerera obokongu bonsi babere bagwitira gesabana baiga bakaiburetwe karwanyara goteani go baiburetwe asenyagitari ya kiti alecha karmospatio iganyara gukwama egikakimetinye tata asenyagitari agakonywa na basamari baraba yakorwa asenyagitari eyo nonya nabo nige piri ya nyagitari etachiete koera ikagera umuntu yakabera nyagitari level 6 asegikakimetinye etatu kare na abana abekere bakunyakorerwa ekagera epiri
ikagenda iguru muno tugatwara pili yabwate 336,000 agogete twanyorera abana twaseseniru woniga twikire ngaki ugo seseni kuri kwaro narode sinde nga kwabire kuba madiga sababu kunya gitari na cyandikire sana ngweta cinjira nkorigi ndole nga kingo yora abana bari barimye kunya gitari gari yagera mamu mwabo igabanyorete kunyanga kinjiraika lakini bado tigeti koko koyekora tugatuka tubwata amateni abana abo bakira senka oboreri bwa abana aba bwabeiro bokongu etware gusaba onde uratwara omoyo bwanja atusire egera abana abanyare ko babagukina ikarbo go mogaka bwenge iganyara kwere mechando bagasini gwitira sinke yiga kero ba menta ko tebanyonya na abana barasinke yiga nigo boigo bari kibarongo egento kigasini ko babere gasien ko ngwa sinke yiga asinge jonyani ndagira ya butambe gotoka igera kongmono igera nyare kurindira abana baiga ombori ngegende gakobera seita gende nakoba nakibono gocha gokorerana neki nakero kengo bwoba boniga unandeiga mbugatiga singokora uchobona abana aba triplets n'aba bande bayikire batano ande nibegeto umwana ekano ya school ugima bwango ngeira timbugati kende pioni galindira abana bayiga bono bakire nyumba kiagera matukanga neiga naliyo mungino narwe tinya gitari ndoche ngaboniga bane ndagera byeko mayina kuri anyora mabere abagongeri teyo atemire kuri ge parua nega kongu kuna January yiri boniga nariko tebi minto muganya getinga bagusimwe pia simwabeta ndo bwato moyo bwanja singi cyo ikomyura nyore na bogo nkonye gerende ndira abana aba na buningira nelingambu ya mono Patrick taseni kiagete mikoro gase kenyore kigagia kira ikigotoke miego dianya cheki miebunge yabo basi irietaria ne igongoro kwa Dan Msungu Mwanchumu rigereria no mogoko ase enkeyu na boigo asense moyende no kuriya kubeka emeroberio yokogendria omogoko yo Nensumna Getembe TV tokobatenga nyasaye abatangani asokorenda usa na boigo gokinia amalaika yuaye Biamono murikito Dan Mzungu na roboti tokoskabosyo Mwanchumu rigereria abanyagitari abateresa gwetania emyemo 50 no mukuru wa se county ya Kisii nigo bagoserire gochia koneke omugiro ochakiro botuko bwarero niga gocha mega yabo gwesokia na koro kyo gotagoko kwabo asinjira emiroberio yo goikiranirwo kwa magani abo hegenda takonekiwa na serikali ya county ya Kisii wetira somuriki omonne bw'ikyombe kyo Kenya National Union of Nurses urusagirwe county iga oyo manyikaine buna Moses Rianga niga atebire muna nigo bari geteri uko ochia serikali ya county ya Kisii chitariki 23 cy'umutinyo 12 mwaka weta kurenda wikira boniga tibaranyara ko babakwego machibu andons nako basense moyende obotenenirwa abanyagitari kurase county ya Kisii nigo besoki na goteba mbuna mbatikorigerere buya mbatikorigerere buya amaganyo ya bateresa abo Already we are on strike and we are in it and we are not turning back unless the county government start to engage us and implement the issues that we have raised. I want to tell the governor of Kisii County government and the Public Service Board that when the nurses are on strike,
it means it is the county government of Kisii who are on strike. So we don't want our patients to die. Let the county government of Kisii implement what we have violated, and we have given them the demands. So we don't want our people to suffer, but those who want to access services, let them access in private hospitals, because the county government hospitals, they are not working. Leo wauguzi wote kote nchini Kisii wako mgomo. Na wako mgomo kwa sababu tuliandikia serikali ya Kisii County tarehe 23 isikize matako yetu ambayo tulikuwa tunahitaji watuambie. Mpaka leo hii hakuna mtu ameita union kukaa chini waongee hiyo maneno. Wauguzi wasipokuwa kazini hakuna kitu kitaendelea hii county. So naomba gavana, kama unapenda watu wako wa Kisii County, sikiza matako ya wauguzi warudi kazi. Kama utasikiza watakuwa nje hata kama ni miezi 10. Nimeona county zingine watu wamesikizwa wamerudi kazi. Yeye ni nini ngumu? Na pesa naona imerudi national government mingi. Supea wauguzi pesa. Sasa kuanzia usiku wa leo asubuhi saa 6 za usiku, hao wauguzi wote Kisii County ina masanati au hospitali 166. Moni kyoitombia muno ase orobotioru na abasaye nigo baburie gusanga ebirengereri n'abamu abo chingaki babwate emechando aho gose chingaki bagwetera emechando aho aya nigachire maiga y'omusao yomo oyiboigo oromorunde bwe pigipigi korwa ekinyoro kiembaro ewodi arigoma ebungi akitutumbe masaba kwerusia obugima bwaya so kwengenta Mwancho murigaria nigegotebekana umusawiga niganyate koba gakuya epigipigi yelon egento bono kyanyate komwirare gosinyo kuya kanera nabo igo kunyara koba kagotwara ebirengerio asibonu ikiraboniga eyamate aye ikagerete nga ogotwara ebirengerio byo akikirire tere kunyara koba gakwerusia obugima bwaya asibono abasaye bagendere koborwa kunyara koba bagosanga ebirengerio negati cyamate cyabo bune inchire moyo gochiko kyania ebikore bunebi Kabone kasi ni yane. Aki etuwa to moichano, koreke goriki umwana musini gusira gaki. Bono tukumetiga iganki umwana gaki ya muri aho karaki. Agwe itaga. Togete yaba muraba basini gaki karo kwaro degentekebe. Gaki teba none ngombe onigu. Oyo egwebese yuko bwagwe itaga gaki bugimo busi umwana musini gaki. Etokumeti gaki etokumeti prokwa. Tanero na kerubo. Mogaka nungeli koruria bole. Oyo sirete n'umwana umite kaseni yani gaki tore na mayanda manene kara tokoboka toigwe ibikuro tumanya gotabunga kabulio itire kabulio yo ge itase ngencho are pigipigi yae imugetie roni mamu mwabone kerema wone kere ya konyora nkugambia ari ngeirane wono irega nanga igore meiru obwate kerengererie yo gwe itekebe gaki gotogo sabanga ki ebigori mogokina bono none kere kware meiru no tobwati no nyenkende kabe igo bogima negente kenene ne binto mbitokinse gaki umwana ona beita igo bono nabo tore no gokumi gaki mbirero tore Arieta nkoro kumondesta kerubo nyachwaya mondesta kerubo nyachwaya nkoro riabale umwana oyo igo siriro ito oyo no umwana one akoro kabuli nande mwanjete nkumoroka nyarongi ndabu asenge njaro musabi ne karachire mwane mumurone naroro mocho korwanja ine no mwana oye karaba kono kuminyakane nkumoroke karanga chibugia kabuli namate nyarongi ndabu nkibana kiko jandete ke mona kwabusana no mwana oyo mino mona kwabusana no mwana oyo umwana oyo mante mandasta bwata singi ya misini imaite gente kiko jandete baminyakane no mwana oyo bakara kibagenda nale gokwana ngo mwana no mwana make gakia karege ntokia abeira abana baito abana bake twaro kolemereria nende tebia bamino no na bamategere na boranyoro bakonyi kubwa kweita nabana bwatanga nayo Arieta na nche ngoro kusara igoto no moichano monene omwana kaburi no omwana orengo muya etoke kobwate bese toke tobwati gago korinie pigipigi wacha kuna kumurigeri na into twaigweri ogi ngo omwana oyo sire goto ikoro twanywara mai no omwana ona bengentete narenge gosemia basabake abatoreka goriage kabne kiane karo kwanyoriro mochando kana karari boti monto nde mana no eteiro basemia na bara kosemia egero manyanga kyo kunyara koba gokwemenya singa kichicho boko abasaye baminto neto kamechande nde yachire digio basemia no rekoroche nga basemi mboya saba ndaba na bako endori no mo pasta ko basemi gaki to no kumia ko nene no moichano
gakipore family yage konga soko sirio mwana moke okaminoyo no gokumia okamnene ase kenyoro kiaria abore bosiango bamori mbia Mwancho muriria buna umusonga agoteba depression is real na boigo nintwate angakero monto gose ntubuna mwanya bantu gotware birengererio ekine gento kero korendekere kwerusio bugima ichibuki kwanyora nire buya abasae tari basae boka onde bwensi onyatkoba ka gotwara umuchando bw'ibirengere binge nire buya sange nabamwabo bunenjire moyo gochikokeya ebikore bunebiga byo kwerusia ubugima wikira go mwancho murigeria no tokwira mutumo ko makegase studio ya kabiri tuskare asinge chensemo ya kabiri tubata mange tugochosanga nachokiona ndo ndicho chacho kinachoendelea. Sonja esigino etabwatichi scratch egoki asogochora satellite ya Zuku tonyorwa gura decoder ne dish asechishilingi chiri bibire amagana 999 chuka gose asechishilingi elwiyemo amagana 999 ase abateja abaye enyorere umutinyo yomo ubusa yani free premium package eliwego kene sigino ito iyo ere entinguke gima iyo kubwata sagale aseligolia mubuko kubwata chishilingi chiminye na 49 nabo okwenyorera Zuku Smart Package chishilingi chimisano nemo nabo okwenyorera Zuku Smart Plus Package na chishilingi elibweye muna 99 niko kwenyorera Zuku Classic Package nabo igo elibweye mu chimisano na 99 asekera umutenyi enyorere Zuku Premium Package nyora mange yechigosolie chidocumentary chidrama cha loko chige Swahili. Ni mpumbavu kama unavyonifikiria. Na sasa hivi nipo tayari nikafungwa kabisa nikafia jela. Chi series nechi movie noli series na wigo nechi movie chigosoli chabana yani Kid Shows na tweba enyorere TV ya unampeye Mugetembe Television Network Channel 38 asechi package chiga okogora kwenyorera Zuku decoder tara asinsa mchiricha Geosoul Enterprise Masimba Plaza Building usena bugwa kesi migwetra sechi namba 0739332468 gose na bugu tara asinsa mchiricha Aleno Electronic asepara ya kisi Migori angene bengi ya KCB chinsa mchiricha daraja usebwa kesi migwetra senamba 0714067223 Wigo nabo okusanga munentu wetrust chinamba chito echo chire 0205200025 gose 0703010000 Zuku life got better. Nilan Hub niye moya chiduka echichikone ibintu bigutumika service na biga senyumba yao yani furnitures aseli golidia mabuko ebyo bikomenya segeka asechinsamo cha living room mbabwata chi throw pillows echujire chichingenjo au nabwo ne chikala au mbabwata recliner sofa sets ejora onchora ne bunu kuganya kwawo kole nkone bale fabric sofa sets echujire chechi 7 seater nabwo ne chechi 6 seater echujire chechi rangi nechi design au nkone bale marble and glass top adjustable TV stands ejura tumeke aso kubeke TV ya obu ya ase chinsamo cha coffee tables nkone bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkone bale marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 6 seater na bwigo nechi 8 seater na bwigo mbabwate marble top inyoranga Nilan Hub igobwato mu rubyo oli papole pole asuwanchiro wakanira ebintu bigangorangora wika wakolire tonyole imbeyo mu cy'omusongo asebara yasunika Migori otara ikasenya gitaye lya ya nyangena boigo
ndabogwaka esimi gwetrase chinamba chito echuchire enote isano libere kianda eyemo isano libere isato kianda ibere inye gose enote isano libere isano nesato ibere inye eyemo inye isano libere inye elio okore amonjilio asinka ya olero Nilan Hub, where style, comfort and quality meet. Biamono mwanchumo rigereria karibu sana naende ase ekionga chinsa ibere nsemo ya kabira senchira yobuikero nabo igombia mona se bari bagenda tego tubwateria nabo toko gendra gokumanya mwanchumo rigero murai bwense ya Kenya umuske William Ruto nigagendreire nemeroberio yoko gendra kuigera emeroberio ya serikali ande mona se ritukoria rero ase county ya Nairobi hanyara ko baga gotebe serikali yaye nigagenda takobeka omokia bugo chia koene kia una chisemi nchichigo ikirani wa senchire rengia ase chinsemo chonsi aiga Kenya sa sabire okubwaterana hegati y'abajumbe abara chikwane kia una nkomokonya bari gwikirania ebirenge bya chisemi ase chinsemo cha mashinani murai bwense nigaya kwana yaiga ase skuru yoborosi ya Lenana yakotoka Dagoretti South county ya Nairobi asibo iga areira yogo chikoene kia ngangori kara barimu yogo chikokonya na omorobire OCBC Omurai bwense litsuko lya lero nigo aikirana ase umuyega gukwigura ebirasi bya junior secondary ase ebunge ya Dagoretti South ime county ya Nairobi ase anyara kwena na uniform ase aboroki kwa gwetania chiri bibere ne chimisano ase umuyego yo nigo Ruto aenekia guchia guikirani eira yogokoria aboroki kwa bali bataikiranitie grade baganetie ase amatemu a KCSE umwaka w'echiri 2024 gati umwaka w'echiri 2025 aguchia kwa media series ilitangaza ya kwamba tutakuwa na mtihani mwingine ambayo itakuwa inaitwa mid-year series mwezi wa 6 hapo kwa wale watoto ambao walikosa nafasi ya kufanya mtihani. Sasa serikali ya Kenya tumepanga utawapatia nafasi nyingine ndio tusiwapoteze watoto wetu. Komentara yo niga aenekia guchia kurambura umuroberio OCBC elio onyare gukinia aboroki gwabo umuroberio yo. Yaidi watu wa Kenya ya kwamba nitanyorosha maneno ya CBC. Leo CBC Kenya nimeweka mtaratara mzuri, nimeweka mpango mzuri, tumeajiri walimu 76,000 wapya, tumejenga madarasa kufikia sasa. Madarasa tumejenga ni 14,000 mpya. Nase amangana yobo chenu nigo aenekia guchia kubeka mutwe ububwenia gwetera ase umuroberio osha na Linda Mama yakoenekeria abakenya bonsi uborwari obuya ase chinyagitari. Maneno ya matibabu, si ndio? Nimesikia wamama wanasema Linda Mama, si ndio? Maneno ya Linda Mama ndio tumeweka mstari ya mbele zaidi. Tumesema hivi na nataka munisikize vizuri. Kila mmoja wenu pale nyuma ilikuwa inalinda mama peke yake. Sasa tumesema italinda mama, italinda mtoto, italinda mama na sio kwa miezi michache, italinda kwa siku zote. Kuriboteli ya ATV ya Getembe Nyanchiri, Hilary Morikito Hilary Nyanchiri mbiamona sogotwarika nirio roboti oru asenchira yoboikiran togoskabosio mwancho moriria kuninchira yemo yogosukia sekta yobonchira naboigo yoboremi motweni gomo konyi bomurai bwense ya Kenya muske Professor Kithure Kindiki akorege ikaro na bagavana 19 korochi county au mense ya Kenya asomochio kare ni me county ya Nairobi ase umurobiriga mwancho morigeria umukonyi bomurai bwense omoske Kindiki nigo aumirana na bagavana begabune nchire moyo chikobeka emirobero yo kwenekia amagendro ase chinsemo cha mashinani hasabona tebilega tichi county chike komina kyanda nigo chira chigutwara omurobero bokwaga chiro chinda stop park egento kira chigo kine birengo byo koigora amabaga ya chigasi nabo igo obonjori rigo konya ensi ya Kenya kugandra gokina kiuchumi. This year I believe, having looked at the information, of course I have to go to the ground and verify on a case-by-case basis. But I am convinced if we work hard,
this year, about between 6 and 10 of the KIPES, all those issues I have said here, the 3 issues of the brick and mortar completion, the production issues, and marketing issues will be resolved. We can actually commission between 6 and 10 KIPES towards the end of this calendar year, 10 months from now, if we work on a daily basis. And that will be a huge score for both levels of government. You know, a KIPE is not just a building. There are many things around production, marketing, and incidental issues. Some of them are trade issues, trade-related policy and other measures. And therefore, here, as I have said, those are, for me, the 3 issues that I thought, even if we don't go into a lot of details, map out, and then in terms of implementing the decisions of this meeting, we can, between the national government and county government, go to the field and address the completion and other issues on a KIPE by KIPE basis to make sure that by the time the KIPE is commissioned, it is operational and it gives the value that was intended to be given. So that is the agenda for this meeting, plus of course the funding issue. There was something around funding, etc., etc. And so we leave here with clarity on the phase 1 KIPES. Tuguska bosio umwancho murgeria ekyombekeri kurwania obukurumi aiga Kenya kia EACC nigobono Kenya ko bage kunyora oburayo buya maiga yaye Abdi Ahmed Mohamud kunyara ko bakagotianwa ko ba omobsomone wekyombekyo oyora chikoira libagari yaye Twalib Barak oyonyara ko ba nerega kora ekyombekyo ase egeka bono murbiyo nigo onekiwa ase Ahmed Mohamud anyara ko bakagotianwa bosio bomona chebi no monene no Chief Justice Martha Koome. Abdi Nigari ira yogo chokobwaterana nebigambiro igense imense ya Kenya eriko kora obukurumi na boiga Abdi Nigara chokora ekigambiro ekyo kya EACC ase miaka 5 nomo kasita. As I assume office today, I am acutely aware of the huge responsibilities and expectations Kenyans bestow upon the Ethics and Anti-Corruption Commission. In that regard, I wish to offer my commitment and fidelity to the oath of office that I subscribed to in combating corruption, economic crimes, and unethical conduct in our country. You will be embracing the trust and the confidence of Kenyans who will be looking up to you with great hope and expectation. In the judiciary, justice is not for sale. I wish to affirm the judiciary's commitment to supporting the EACC, to recall our shared constitutional responsibility to advance justice, accountability, and the rule of law. Manchumuri tuguska boseni gori tukuri rero mu ambassador omogeni wensi ya China gocha ense ya Kenya omosubati guyo hayani acha akaimeremo rimori okakago kwana keraina na document ya gocha somurai wense mosubati hayani gaine kerio murai wense buna mbachiko bwatirana nense ya Kenya erigokora emeremo ase homorbiyo onekiwa se nyumba yobora ya State House ase county ya Nairobi musubati Guyan nikobona nyareko bakago tebo kubwatira no kuya egati ya serikali ya Kenya niri ya China niko kwa biroro asegeka kemiaka 50 nomo kwa ensi ya Kenya yakanyorete obosibore bogwetendra abago mu ambassador yo nigara chekoba oyo 13 kwa ensi ya China yanya tukoba bikora chia bisicho bu ambassador bwaye ase ensi ya Kenya. Excellency Dr. William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya, I have the honor to present to Your Excellency the letter of credence by which His Excellency President Xi Jinping of People's Republic of China appoints me Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary of the People's Republic of China to the Republic of Kenya. Please allow me
to convey to Your Excellency the warm greetings and best wishes of President Xi Jinping and the friendly sentiments of the Chinese government and the people to the government and the people of Kenya. Under Your Excellency's leadership, people of Kenya are vigorously pursuing a development path suited to the country's national conditions, making steady progress in various areas and new strides in national development. China congratulates Kenya on its success, commends all its worthy efforts, and wishes Kenya new and continued progress toward realizing modernization. Your Excellency, I'm deeply honored to be appointed Chinese ambassador to Kenya and humbled by the important responsibilities entrusted to me. During my tenure, I will faithfully fulfill my duties and exert my best efforts to strengthen the strategic mutual trust and deepen the mutually beneficial cooperation between our two countries. Mombasa Daguyo Hayan gago mancho murgeria ocha kemere masenchira ya bene tokos kabosio bona se chinse chesko igo omorero omotindi ogendrete ko enekiwa ase omuchi o Los Angeles imbe California ase en seria ya America uyogendrete 40 asara enena ase chinse mecho ase chinyomba na boigo igati chini wochigendrete konyar koba chiko ya ase goikira boniga abantu gwetania emeronge bere ba enekiwe gosiria amagimabo neba nekero emirubiri gendrete ko enekiwa yoko endra koba konya bange na bandi kobanganya kurwase chinse mecho na umukia bwagotema kuri umuriro yo ogendrete gusamba chinsemo chomo cyoyo nigo gwikira bono iga otaraenekia matunda ndonsi Geria o merobrio yo kwene kya kubakonya bari bagendete ko bwatere ngwa no umuriro yigo mutindi ase chinse mecho no gendrete kerobiga bange bagendete ko bori wa koba maisona ra yukuru ase chinse chesko tokuru mutmoko makigo ase studio ya kabere tokwira na ase ensemo ya kabere ekionga chibasori nyara ko bato komanya naria ya aeneki wa sensemo ye chibasori boikira boniga Mancho muri toko sabanga toskare ko goikera ensemo ya gatatu ye kionganereria abantu abange banjite ensemo ye chigosore abantu basena na Manchester kabata yari ngwira na tori asege kagetore getambe Chokiona ndo ndicho chacho kinachoendelea. Sonja esigino etabwatichi scratch egoki asogochora satellite ya Zuku tonyorwa gura decoder ne dish asechishilingi chiri wibere amagana 999 chuka gose asechishilingi eliwiyemo amagana 999 ase abateja abaye enyorere omutinyo yomo obusa yani free premium package eliwego kene sigino ito iyo ere entinguke gima iyo kubwata sagale aseriguriria mubuko kubwata chishilingi chiminye na 49 nabo okwenyorera Zuku Smart Package chishilingi chimisano nemo nabo okwenyorera Zuku Smart Plus Package na chishilingi elibuye muna 99 nigo kwenyorera Zuku Classic Package nabo igo elibuye mu chimisano 49 asekira umutenyi enyorere Zuku Premium Package nyora mange yechigosoli chidocumentary chidrama cha loko chege Swahili. Sio mpumbavu kama unavyonifikiria. Na sasa nipo tayari nikafungwa kabisa nikafia jela. Chi series nechi movie noli series na wigo nechi movie chigosoli chabana yani Kid Shows na toeba enyorere TV ya unampeya Mugetembe Television Network Channel 38 asechi
package chiga okora kwenyorera zuku decoder tara asinsa mchiricha Gelsol Enterprise Masimba Plaza Building usena bugwa kesi migwetera search number 0739332468 gose na bugu tara asinsa mchiricha Aleno Electronic asipara ya kisi migori angene bengi ya KCB chinsa mchiricha daraja usebwa kesi migwetera search number 0714067223 Wigo nabo okusanga munintu gwetrust number chito echuchire 0205200025 gose 0703010000 Zuko life got better. Mwancho muria kabusana asensemo ya gatoto ye kionga. Ekionga chigosori toko chaka korwa ase county ya Kisii ase weekend yega ya eta timu ya Shabana ya chiasa ni timu eri ya Tusker ase timu ya Shabana ya bage koyengira timu eri ya Tusker. Mwancho murigeria timu ya Shabana nigo yanyorto bubwe chigori bere ase yemo ase gosori yone geto weekend gase gitikia Gusii Stadium egento bono kirete timu ya Shabana konyakoba kegotira asomo barugwe timu chirichigenda teko kori bya seligi ya KPL goikana mbaisano ni point emeronge bere na isato ya lango lake Maxwell Moleli Muchesia kiwa na mwenzake Rambo Crispino Tieno Rambo naletwa ndani ukamshinda mpira wa kwanza Nyamira 1 Charles Momanyi Saramu amecheza kichwa mpaka ndani kisha naomba msamaha Wanatore Bobe ikaishia kwake beki pacha wakati Charles Momanyi Saramu akacheza kichwa kule nyuma yake Elvis Osoko Chieng na kujaza kitu ndani ya kamba zile. Ilikuwa ni free kick ya K Thomas Teka lakini akashinda mpira wa kwanza Charles Momanyi mbele yake Elvis Osok na baada hapo cheza naye Samuel Michael Kadoz pembeni. Sasa wametengeneza nafasi Brian Michira Migiro Dennis Okoth kinyago walichokichonga wenyewe Tusker leo kimewatisha. Shabana Neyemo kilele cha furaha anakomboa yule waliyemlea katika Tusker Youth. Amekuzwa ndani ya timu ya vijana huyu. Aliyekuzwa ndani ya timu ya vijana wa Tusker. Leo amerudi na kuchoma shule na vyeti vyote. Dennis Okoth akifunga goli lake la kwanza ndani ya uzi wa Shabana. Ilikuwa ni switch yake Samuel Michael Kadoz. Akaparaza tu kwa uzuri. Pasi yake Brian Michira Migiro. Pale pale shuti la chini kwa chini kufunga bonge moja la goli hapa. James Ogachi Mazembe anatafutwa last born wa Shabana Austin Odongo. Analeta cross kwa Austin Odongo. Salute Shabana. Mr. Boyezeka Jalsin Omuri. Licha kuwa ni Januari anawapa shibe ya furaha Wanatore Bobe. Ni vibe kama lote. Mwancho muria togoska bosio boko yariganiria ase amamerani achan nigo omowaziri wechi gosori omogeni Muske Salmuvira atarete egatie biti e weekend yega biribikagerete kochi kwarigania amamerani ayo. Mwancho muria egati yebiti biri omwishima mvuria nyatko bakagotara negati egati gidi kyanya yo stadium Kasarani nabego ebiti binde ebyo birengete gochi akwane kya amameranega na chigoikrana asenchira ere engia sate bire bono ogochoro wichiti mchirichira chigo eso waso asamameranega nigar era chekwane kiwa asense media ya KCC chitariki 15 chomutyonyoiga. Vyote hivyo vitakuwa sawa. Hiyo Kasarani itakuwa sawa na Nyayo itakuwa sawa. Kwa hivyo viwanja vyote hivyo vitatumika. Na hata ile polisi sako ile ya ulinzi
ile mbili ya hapo Kasarani ya training na hata ile ya Kiambu, zote hivi viwanja hizo zitatumika, hata zitakuwa tayari. Kwa hivyo hakuna tashwishi, kwa sababu ukiangalia kiwanja ya Nyayo kazi sana iliyobaki ni kuweka mataa, na tayari wamesimamisha milingoti na siku 2-3 hizi zimebaki wataweza kukamilisha. Na pia nimeridhika na makubaliano yale tumekubaliana kwamba by Wednesday kazi hizo nyingi zitakuwa zimekamilika. Kule Kasarani vile kuna kazi nyingi ambazo zinaendelea na kufikia Ijumaa zitakuwa zimekamilika, kwa sababu kazi kubwa pia itakuwa ni mataa. Yamebaki mataa kama 57 ambayo pia yanawekwa pale, na pia nyasi zinaendelea kupangwa vizuri hapo. Kwa hivyo hakuna tashwishi kwamba kuna kiwanja ambayo pengine kwa njia moja ama nyingine itakuwa hitilafu. Tukoska bosio mwanchomo ligereria amameranio yegekombe kia FA isiko yechinsane monensemeria ya Boraya se chitimu au kianya takobachiko ene kia amameranio yegekombe kia FA ase entunda ya gatto ase chitimu chinyinge kianya takobachiko nyora obobwi na boigo echinde kunyara koba chiko ikorwa. Timu ya Arsenal nigo yaingiritwe ni timu eri ya Manchester ase yabegetu chigori sato isano ase sato maiga yokoruma kari ase chigo ase gose ase gore ya meyemo ase chideka chiri chiganeri chideka emerongo kianda. Mwanjo murigeria hase horoboti orure kionga chigosori no to ikira omwari ase kionga enchira yugo ikira no chinsa ibirari tukeriga torakora ket omogosori omokoro we timu ya Arsenal okorokonga Dennis Beckham ni agatebanga when you support a club you don't support it with the trophies or players in that club or the history of the club, or go support a club career because you feel you belong there. And now that I belong to Arsenal, I feel I belong there. Na koro chanda kiondi kotenga mupiro obasongo toto chanda ande ake korende no bui intubuna abantu ba Manchester etobwate omogoko okoba mapema aboni gomwatete emugo chigotwengerera kimuna nyasaka nyasai into abaingirite. Mwanjo murigeria togwakira mbya mona sogo sanga na intwe wikira boniga yendra gutware margo bengia nabigo kwendra kwegokia nimero biria gendrete ya Getembe TV gikoraga nande chinsa inye tochikora na gega sekionga chinsa nye to sanga senchira ibikirano chenkuru kwa Clinton Ondigi Nincho mwancho murengo kuira ni rembe yamona ayo mwancho mure kuira chinsa chiago gotengera ekionga nabo iga bari bonspi baine kyanga ayayigonsi ayikira semese itu ekionga tokubaira ni ringambo yamono nyasaye abari nanda bamente chinguru mokore omokia insenga trini nyaboga ensemo yebi manyerire torinere Wilson Makoi boigo Kevin Onkeri nero ane kichibicha na marigingo ikirachire asenchira yo wikiran na boigo chief editor yaito abuga to wakirangambia yamono Nilan Hub neye moya chiduka echichiko n'ebintu bigutumika service nabo igase nyumba yaho yani